بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم عندنا la série numéro 5. Donc هاد la série متعلقة بال chapitre 3 ال RS 485 Modbus. نبداو بال premier exercice. Donc عندنا lesquelles parmi les expressions suivantes est correcte? Justifier chaque réponse. Donc عندنا l'expression, la première expression: dans le cas d'un bus RS 485, la communication doit être de type maître-esclave. واش رايكم؟ Bon, هاد l'expression تقول باللي كي تكون عندي communication RS 485 بالسيف la méthode communication بالسيف لازم تكون maître esclave. نعم، وعلاش؟ Donc RS 485 هو c'est une spécification électrique. Donc ما عندوش علاقه ب méthode communication. Donc spécifier فيه ال câble, type de câble, شحال fil, donc potentiel, polarité، وهاد الامور متعلقين بال électricité, ب la couche physique. Bon, حاجه واحده اخرى، l'adresse ولا ال méthode communication ما عندها حتى علاقه. Donc bien sûr faux. نروحو deuxième expression. قلنا un débit de 1600 kilobits par seconde est défini pour le protocole Modbus. Donc ال Modbus، ال cas تاع ال Modbus هو ال contraire تاع ال RS 485. Donc ما عندوش علاقه بال spécification électrique ولا ب la couche data link. Donc يقول لك la trame كيفاش تجي la structure تاعها، قال l'adressage, ال code d'erreur, data, ainsi de suite. Donc débit اللي تبعت به ما يهمنيش في ال Modbus. Donc كل واحد le choix تاعو، ماشي ال Modbus ما ندارش على جال هادشي. Donc كملوا troisième expression. وماذا بيا الاخرين ثاني يهضروا، نشوف غير واحد باك يهضر. Les variables dans le protocole Modbus peuvent être adressées individuellement. معناتها إذا عندي un équipement Modbus فيه مثال نقولوا 8 entrées، قال 8 entrées analogiques، est-ce que هذاك ال module هذا تاعي est-ce que بالسيف عليه يرفد كاع les entrées تاعي les data تاعهم يرفدهم ويبعثهم لي، ولا نقدر ناكسيدي لهم وحده بوحده؟ مثلا نحب ناكسيدي la première برك، la deuxième برك وحدها، cinquième, sixième كيما حبيت، ولا بالسيف عليه يرفدهم كاع كيما راهم ونقراهم انا كاع قلت صدير كاع ال data اللي في ال module. واش رايكم؟ D'après واش شفنا في ال cours la dernière fois. شفنا كيفاش l'adressage كي نحب نقرا plus d'une entrée، شفنا كيفاش نسبيسيفيو l'adresse تاع la première entrée ومن بعد bon نسبيسيفي soit ماشي l'adresse, ال nombre de registres اللي نقراه. Donc في هذه الحاله كي نحب نقرا plusieurs variables وعندي هاد le choix وثاني عندي le choix ونقرا entrée وحده برك. Donc نحط غير l'entrée هذيك برك و l'adresse تاعها، و bien sûr كل fonction عندها الكود تاعها. ونرجعو تيقا لل cours rapidement. Donc هذا ال protocole Modbus, document تاعو، وهنا في ال sommaire يعطيك les différentes fonctions مع كل وحده الكود تاعها. وكيما كنتو تشوفوا مثال هنايا. عندي reed coils. Les coils هما قلنا c'est des هما les sorties numériques comme un relais. Donc انا نقرا un groupe de coils, coils بال pluriel, ولا عندي هنا نقرا single coil. Donc نقدر ناكسيدي لهم كاع à la fois ولا بالواحد. هذه ال code fonction تاعها 1, وال single coil code fonction تاعها 5. نجو ل dernière expression. Le protocole Modbus peut être implémenté avec les protocoles TCP/IP. Juste. شفنا باللي في ال début تاع ال cours ال Modbus عنده plusieurs exemples ولا plusieurs modèles تاع les implémentations, منهم تاع ال RS 485. Donc هو اللي ركزنا عليه في هذا ال chapitre, mais شنو كاين واحد اخرين منهم TCP/IP. Donc TCP/IP, c'est réseau informatique. صح. Donc هذا واش عندنا في ال premier exercice. دوكا نروحو شويه la pratique, نشوفو ال deuxième exercice. عندنا طابلو 1 montre une liste d'un groupe de registres de maintien Modbus بين قوسين holding registers de l'analyseur de réseau électrique PM325X. Donc donnez la composition des champs PDU qui demandent les grandeurs électriques suivantes ainsi que leur réponse. Donc هادوما les PM هادوما, c'est des analyseurs d'énergie تاع ال fabricant Schneider. ونوريكم التصويره تاعو. عليكم السلام ورحمه الله وبركاته. او يبان لكم هكذا. Donc هذا ال PM 1000. حنا في l'exercice عندنا ال PM PM 3000, هذا 1000, c'est modèle قديم, mais ال principe تاعهم le même. Bon, يجي فيه un afficheur pour le réglage, من اللور يتكابلا ال câblage تاعو. Donc اللي يحب ما يوتيليزيش بال Modbus ولا ما يكابليش dans un réseau, donc يقدر في هاد l'affichage يعطينا كاع les résultats تاع les courants, les tensions, la fréquence, et cetera. Donc شوفوا ال câblage تاعو. Donc واش رايكم وين brancher ال bus communication؟ قلت لكم ال communication وين brancher. Donc هذا ال module تاعي كي نحب نحطوه في un réseau باش نكومونيكي معاه ونجبد les informations اللي فيه. Donc كيما راكم تشوفوا les pins هادوما وين راهم تاع communication. واحد ما روماركاهم. شوفوا راهو مكتوب هنايا RS 485, راكم تشوفوا فيها. Donc عندك هنا ال plus, عندك ال moins. Donc ال plus هو ال A وال moins هو ال B, donc تلقى les deux. Donc هنا يتكابلا باش تدخلوا dans un réseau. Donc هذايا قلنا c'est un analyseur d'énergie اللي يقدر يتكابلا في un réseau ولا في un système triphasé. شوف هنا عندك V 1, V 2, V 3 تاع 3 phases. Donc la tension تاع la première phase, la tension تاع deuxième phase و la tension تاع troisième phase وال neutre. وال courant كيف كيف, ال courant تاع ال première phase, ال courant تاع deuxième phase وال courant تاع troisième phase. Donc هذا ال module واش يقدر يدير؟ يقدر يعطيك les informations تاع هاد les phases, les tensions, ال courant تاع chaque phase. Bon, مادام عنده la tension, ال courant, واش يقدر يحسب ثاني؟ يقدر يحسب la puissance ويعطيها لك تاع chaque phase ولا la puissance totale. يقدر يحسب ثاني ال cos phi. تعرفوا ال cos phi؟ Cos phi donc هو déphasage ما بين ال courant و la tension. Donc به تقدر تعرف تحسب la puissance réelle اللي هي بالواط و la puissance totale اللي هي l'apparente اللي l'unité تاعها اسمها volt ampère. ولا la fréquence. Donc تقدر تدخلو، مادام نقدر ندخلو tension ولا courant، la forme تاع ال signal تاعي، يقدر يخرج لك la fréquence ويعطيها لك. Donc كيما قلنا، هاد les paramètres كاع عندك le choix، soit تشوفهم في هاد l'afficheur، soit انت اذا حبيت دير acquisition de données ولا communication à distance، قال le site هذايا راه بعيد عليك، ما تقدرش تشقى عنده وتشوف l'affichage، donc حاب مريه عندك un PC ويجوك هاد les informations. Donc في هاد الحاله تنتيغريه في un réseau وتكومونيكي معاه. نوريكم un exemple تاع réseau. L'image هذيك شوفوا فيها. Donc هنا عندي un réseau اللي فيه 4 modules PM. Donc عندي un bus تاعي RS 485، bon، فيه deux fils، واحد يدخل، واحد يخرج، واحد يدخل، واحد يخرج. Donc في ال plus وفي ال moins، ويجوز عليهم كاع من ال premier حتى ال dernier. كيما تشوفوا، في البوس عندي résistance هنا وعندي résistance هنايا. شفنا ما les résistances؟ هما les résistances de terminaison. Donc وحده في ال début تاع الكابل، وحده في la fin تاع ال câble. Donc كيفاش ناكسيدي ال PC؟ عندي un convertisseur، ندخل له RS 485 فيه plus moins. في l'autre côté عندي ال RS 232، منو direct تروح لل PC. Mais comme على بالكم، les PC تاع دوكا ما فيهمش RS 132، donc la plupart يجوا بال USB على بالكم. Donc c'est pour ça، باش كومونيكي par un PC moderne لازم لي هاد convertisseur. هاد convertisseur واش يدير؟ نزيد ندير une deuxième conversion. مع الاول دخلنا ب RS 485 وخرجنا ب 232. هاد المره نحكم 232 تاعي، donc نبرونشيه premier convertisseur وزيد نخرج USB باش نقدر نبرونشي في PC تاعي. Donc ال PC تاعي نافيشي فيه un port virtuel ولا port RS 132 virtuel. Donc واش رايكم في هذا ال réseau؟ Est-ce que clair بالنسبه لكم؟ الاخرين، est-ce que راكم معايا ولا مفهوم؟ Donc قلنا هذا un exemple تاع réseau RS 485 اللي مانتيغرين فيه 4 modules PM. Oui. هذيك R résistance؟ Résistance، اه، résistance de terminaison، ياك شفناها في ال cours وشفناها في TD المره اللي فاتت، la 120 ohms هذيك اللي تكون la valeur تاعها تكون كيما l'impédance caractéristique تاع الكابل. زيد نوريكم حاجه. اللي يبقاو هذوك استاذ. Deux ولا quatre؟ وين؟ واش من image؟ لا، قلت لك اللي كاين اللي يبقاو محسوب الاخرين تاع communication فيهم ولا تاع واش؟ لا لا، هذوك قلت لكم تاع les phases اللي تبرونشي فيه les phases تاعك، la tension وال courant. Donc زوج برك تاع communication، هذا ما كان. Donc نوريكم برك une application اللي تقدروا تبعثوا بها les trames. Donc ماشي حاجه extraordinaire، donc هادو كاينين في الانترنت، c'est-à-dire des modules اللي تبعث بهم des trames 232 ولا RS 485. راكم تشوفوا ال micro basique؟ يبان لكم؟ Donc هاد ال micro basique فيها module intégré اسمه UART terminal. هذا اللي يشبه l'écran. Donc كي تكليكي عليه تقدر تلونسي منو communication série. Donc هنايا، donc puisque ماني برونشي والو PC تاعي، donc هي normalement اذا كي تبرونشي حاجه، par exemple هذا ال module PM، تقدر دير connect هنايا. كي دير connect يخرج لك. Mais comme ما عنديش un port com série في PC هذايا، ماني برونشي والو، donc ما نقدرش نكونيكتي. Mais معليش نوريكم. Donc هنا تسيليكسيوني ال port، تو COM 2، COM 3، COM 5، ما يهمش. هنا كونفيغوري la vitesse، وهذو des paramètres stop bit و data bit. Donc كي تكمل تكونفيغوري هاد les paramètres تاع communication série، تقدر تجي هنا تكتب les trames تاعك. قد دير l'adresse مثال 45. Donc هنا المثال تكتب l'adresse تاعك، تكتب bon l'adresse تاع ال module، l'adresse de début مثال تاع ال Modbus، nombre de registres à lire، code fonction و un code de vérification d'erreur. Bon هنا راني نمد باك des chiffres ما يهمش. Donc هنا تقدر تكتب la trame تاعك ودير لها send وتروح في ال module تاعك، وكي تريكيبي l'information تاعك تجيك هنا في ال receive. Donc هذا module برك، ماشي معناتها لازم هاد ال micro basique باش تقدر les communications série. Donc كاينين بزاف في الانترنت free باطل. Donc c'est des modules communication série. Donc نرجعو l'exercice تاعنا. شكون عنده سؤال؟ اذا كان حاجه ماشي كذا قبل ما نرجعو l'exercice. كملوا. Donc نعاود نرجع l'exercice. قلنا donner la composition des champs PDU qui demandent les grandeurs électriques suivantes ainsi que leur réponse. وحاجة الأولى les courants électriques dans les trois phases et dans le neutre. عندي هاد ال tableau. Donc هذا ال tableau c'est un document، جبت un document PDF تلقاه في الانترنت تاع ال fabricant، يعطيك l'adresse تاع chaque paramètre. Donc هنا عندي les courants تاع chaque phase I 1 I 2 I 3 courant neutre، وهذا courant moyen donc يتكالكولا. هنا les tensions entre les phases L1 L2 L2 L3 L3 L1. هنا عندي la tension chaque phase، وهنا عندي la puissance active اللي هي بالواط، وهنا في ال dernière ligne عندي la fréquence. كيما كتشوف chaque paramètre عنده l'adresse تاعو. L'adresse الاولى 3000 خلاص 3110 je pense، مازال واحد اخر يعني non خلاص هذا واش عندنا. Donc نرجعو la question تقول les courants électriques dans les trois phases et dans le neutre. Donc ال champ PDU، donc نحب نعرف شنو هي la trame اللي نبعثها لهذا ال module PM، كي تلحق له يفهمها يعطيني les courants la première phase la deuxième troisième وال courant في ال neutre. شكون يقدر يبدا؟ شكون عنده فكره؟ نستنى. الحاجه الاولى في الطابلو هذا les courants وراهم. Bon donc نبداو من 3000. Donc 3000 واش عندي؟ واش عندي؟ في l'adresse 3000 واش عندي؟ Non نهضر على l'adresse 3000 برك. عندي phase 1 l'adresse 3000 وحدها برك. شوف انا واش عطاني size، عطاني 2، عطاني 2، معناتها هاد l'information مكتوبه sur deux registres. Bon كيفاش نزيد نتاكد من هاد المعلومه؟ شوف انا واش عطاني type عطاها لي float 32. Donc float 32، bon est-ce que جاز عليكم هاد le terme هذا float 32؟ كلمه float، float c'est un codage لي كوديو به les chiffres لي بلا virgule. Donc نعرفو un byte normal ولا un word normal 5 2 3 6 2 ainsi de suite. كاين un codage تاع les nombres اللي فيهم la virgule، donc 1.2 1.13 2.13 عندهم codage تاعهم spécial يجي sur 32 bits. Donc هذا c'est un format اسمه float 32. Donc كيما كنتو تشوفوا كاع هاد les phases les 3 phases وال neutre كاع مكودين sur float 32. Donc هذه حاجه importante. Donc ما يقدرش ال courant تاعي يكون برك un nombre entier، قال عندي غير soit 1 ampère soit 2 ampères soit 3 ampères. Donc لازم تكون عندي la virgule 1.2 2.3 ainsi de suite. Donc codage هو float 32. Donc واش معناتها؟ معناتها chaque information ولا chaque paramètre شحال تجي la taille تاعو؟ 32 bits، صح. Donc علاش انا عندي size 2؟ واش معناتها 2 هذه؟ علاش 2 size؟ قلنا هادو c'est des registres هكذا. شفنا في ال cours، شكون هو شافي ال cours؟ Chaque registre شحال فيه من bit، شحال ي occuper un bit، les registres d'entrée ولا les registres de maintien اللي شفناها في ال cours المره اللي فاتت. قلنا chaque registre combien de bits فيه؟ Bits، نحكي على les bits. 16، oui. Donc قلنا 16 bits، قلنا chaque registre فيه 16 bits. Donc هنايا شحال لازم لي من registre باش ن stocker les float 32 تاعي؟ لازم 4، لازم لي 2. قلنا chaque adresse فيها un registre، chaque registre فيه 16 bits. قلنا بلي les phases، هاد les informations تاع les courants يتكوداو sur 32 bits، donc registre واحد ما يكفينيش، donc لازم لي deux registres. Donc c'est pour ça كي راك تشوفوا ال phase 1 courant تاعها جاي في 3000، وال phase 2 l'adresse تاعها وين جايه؟ 3002. Donc la phase 1 وشنو هما les adresses اللي توكيبيهم la phase 1؟ Très bien، donc 3000، 3001. Donc 3000 يجو فيها 2 octets ولا 16 bits، 3001 يجو فيها 16 bits واحد اخرين. و la même chose pour la phase 2، la phase 3 وال neutre. Donc 2000، donc كما تشوفوا l'adresse، l'incrémentation ب 2، 3000، 3002، 3004، 3006. Donc نرجعوا la question، كيفاش تبدا الهضره بونك؟ نبعتو justement، هذه هي la question. Donc c'est des champs PDU، donc requête اللي نقرا بها هاد les paramètres. وشنو البارامتر الاولاني يكون في PDU؟ ال code تاع la fonction. في هذه الحاله كيفاش يروح الكود تاع la fonction؟ عندي read. مازال ما لحقت les adresses، مازال نهضر قبل على ال code fonction. قلنا read، donc هذه المعلومه الاولى، read ماشي write. واش عندي ثاني؟ وشنو هو النوع تاع هاد المعلومات هادوما؟ شفنا باللي كاين quatre types d'informations: كاين discrete inputs، كاين ال coils، كاين ال input registers، كاين holding registers. Donc عندي read كيما كاتب لكم في l'exercice، holding registers ولا des registres de maintien. Donc راني حاب نقرا des registres de maintien. Donc شحال الكود تاعهم هذوما لهاد la fonction؟ شحال الكود تاعها؟ 03. Donc نجي هنا ال protocole نكونفيرميو. Oui، exactement. Donc كيما راكم تشوفوا، read holding registers، ال code تاعها هو 03. Donc هذا ال code fonction الاولاني 03، هذه عرفناها. Donc l'information الثانيه وشنو هي؟ L'adresse تاعو شنو؟ تاع début. Donc شحال هنايا؟ 3000. Donc هذه deuxième paramètre في la trame. Donc عندي 3، عندي 3000. Troisième paramètre شنو هو؟ يقرا deux adresses. Deux adresses، nombre de registres. Donc في هذه الحاله شحال عندي registres؟ 2، 4. قلنا chaque registre فيه 16 bits. شحال نحتاج نقرا registre هنايا؟ Quatre. شكون هما هاد ال quatre؟ كي تقول لي quatre، حنا بدينا ب 3000، donc معناتها نحبس 3003. دوك نقرا phase 1 و phase 2، هذا ما كان. 6، 8، 8. Donc نبدا من 3000 نحبس في 3007. قلنا chaque paramètre فيه deux registres، puisque عندي 4 paramètres، donc 4 fois 2، 8، 8. Donc هادو هما les paramètres تاوعي: code fonction 3، l'adresse début 3000 و nombre de registres 8، puisque la question قالت لك انا حاب نقرا les 3 phases وال neutre، ما قالكش نقرا phase وحده، donc نقراهم كاع à la fois خير. علاش نقرا بالوحده؟ Trame وحده يجيني فيها كلش. لو كان نحب نقرا وحده برك، bon، par exemple عندي système monophasé، l'installation électrique تاعي ما فيهاش les deux autres phases، عندي غير une phase وحده برك في الدار مثلا هنايا. في هذه الحاله نحتاج نقرا غير une phase برك، donc في هاد le cas نقرا 3000، 3001. La question B, les trois tensions phase neutre. Donc la question A قرينا les courants، هاد المره نقرا les tensions phase neutre. Les systèmes triphasés قريتوهم ولا لا؟ Système triphasé قريتوه ولا لا؟ لا صح، donc تعرفوه. Donc هاد المره les tensions. La réponse, eh oui، عندنا la réponse. قولوا لي نتوما la réponse. Code fonction، اه code fonction، اه ومن بعد nombre d'octets. شحال يجي nombre d'octets؟ شحال عندي octets؟ Nombre d'octets total تاع les 4 paramètres شحال؟ 16، 16. عندي 8 registres، كل واحد 16 bits ولا كل واحد 2 octets، donc 16. Bon، l'adresse début على بالنا 3000، وال data، data، bon، هنا ما عنديش data، donc على بالي بلي كل chaque paramètre ياخذ 4 octets، صح. نكملو مع la question B, les trois tensions phase neutre. Donc واش يتبدل par rapport la question 1، par rapport la question A؟ L'adresse. Donc شنو هي l'adresse début في هذه الحاله؟ 3026، 3026، 28، باش قلت لكم phase neutre، phase neutre كيما كنتو تشوفوا L 1 N، L 2 N، L 3 N. وال L هذا الرمز تاع les phases في l'électricité، يرمزوا لهم بال L، وال N تاع ال neutre. Donc L هذا c'est l'average، donc la moyenne تاع هاد les trois، تاع les tensions entre les phases، L 1 L 2، L 2 3، L 3 L 1. Donc هادي l'average تاعهم، la moyenne تاعهم، mais حنا حابين نعرفو phase neutre. Donc قلنا 3028. Nombre de registres 6، parce que هاد المرة عندي 3 paramètres. 3028، donc عندي من 3028 حتى 3033، donc عندي six registres، donc six registres، و nombre de bytes في la réponse شحال يكونوا؟ 12. Donc عندي 3 registres، chaque registre فيه 4 bytes، donc 32. La fréquence. La fréquence؟ 3110 تقريبا. 3110. اها. كيف كيف فيها زوج، سما 3110، 3111. Donc هنا spécifier nombre de registres. انا حاب نقرا registre واحد برك. سما واحدة برك اسمع. تسمى ال code fonction يبقى le même. شحال code fonction اللي نقرا به un seul registre de maintien؟ 03 مش كيف كيف. Le même. مش عارف. Donc holding registre 3. Donc le même. Donc le même. Code fonction le même. Donc ماشي كيما les coils وين يفرقوا ما بين single coils و single coil و coils، ولا write single coil، write single coil و write multiple coils، write multiple registers ولا write single register. Donc ال holding registers، donc عندي code fonction واحد برك، soit نحب نقرا registre واحد، نقرا plusieurs. Très bien. Donc عندي 3000، 3110 وعندي registre واحد، non، عندي deux registres parce que عندي float 32، deux registres. Donc في هاد même في le cas تاع la fréquence مانيش في le cas تاع single register. C'est vrai، عندي بارامتر واحد برك بصح عندي plus d'un registre، عندي deux registres. Donc bien sûr ال code fonction يقعد 3، le même. Bon، شوفوا rapidement la solution. Donc كيما قلنا في les courants، code fonction 3. هنا عندي 3000. Bon، ماشي لازم يكون ب l'hexadécimal، donc اللي حاب يكتب décimal يكتب décimal على روحه. و nombre de registres كيما شفنا 8. La réponse, donc code fonction le même. Nombre d'octets, donc la réponse ما فيهاش l'adressage. Donc nombre d'octets 16 l'hexadécimal 10. وهنا data. Donc data، puisque ما عنديش data نبريزونتيهم برك باللي ولا نبين باللي chaque paramètre ياخذ 4 octets. Donc عندي la première phase، courant تاع la première phase، تاع deuxième phase، troisième phase وتاع ال neutre، chacun ياخذ 4 octets. Donc la code fonction تاع code fonction 3 و nombre d'octets 10 ب l'hexadécimal اللي هو 16 ب décimal. Donc هادو هما les tensions phase neutre. Donc code fonction 3، adresse début 3028 و nombre de registres à lire 6. Donc 3 BD4 هنا l'hexadécimal و 6. La réponse donc 3، 12 و data. La fréquence، donc عندي 3، 3110 و nombre de registres à lire 2. Donc la réponse 3، nombre d'octets 4 parce que عندي 2 fois 2 و la fréquence، paramètre اللي فيها ال data تاعها في تجي sur 4 octets. قبل ما نروحو لل troisième exercice، شكون عنده سؤال؟ شكون عنده سؤال؟ صح، نروح troisième exercice. Bon، يشبه شويه ال deuxième. هاد المره واش عندي؟ عندي طابلو 2 montre une liste d'un groupe de registres de maintien Modbus holding registers d'un instrument de mesure de la famille 22 DTM. Donc, donner la composition des champs PDU qui demandent les paramètres suivants. Température, humidité relative, humidité absolue en système international. Donc, je un analyseur d'énergie. Donc, c'est un module يعطيني des paramètres تاع la haute tension، soit courant ولا tension. هاد المرة عندي des grandeurs analogiques اللي يجوني من des capteurs. عندي capteur température، عندي des capteurs humidité. Donc هادو كاع في un instrument واحد اسمو 22 DTM. Donc هاد ال 22 DTM عنده هاد الطابلو. Donc عندي différents paramètres, température, l'humidité, ainsi de suite, و les adresses تاعهم. Donc la première question طلبت منكم le champ PDU اللي يعطيني la température, l'humidité relative و l'humidité absolue en système international. Alors ابداو. Premier paramètre تاع la requête تاعي. Code fonction. شحال code fonction في هذه الحالة؟ Écrire. وين نكتب؟ Read. Donc وين نقرا؟ Registre تاع l'adresse 0. وشاف في 1 و 3 3. تشوف ال numéro، شوف adresse، شوف ال ADR. 0 l'humidité. 0 1 2. هذوك ثلاثة. Donc كيفاش تكون la trame؟ قولها لي. Read 0 3. 3 bytes. 0 3, mais قبل ما تقول nombre de bytes, le nombre de registres. تقول الكود هذاك. Code fonction خلاص قلنا 0 3. نستناو شويه ونكملو. نكملو. كنا نحوسو على la trame ولا le champ PDU اللي ندوموندي به من هاد l'instrument de mesure température, humidité relative و humidité absolue. Donc قلنا ال code fonction 3 puisque عندي des registres de maintien. ومن بعد مور code fonction واش يجي؟ L'adresse شحال؟ 0. Donc l'adresse début 0. ومن بعد Nombre de Nombre de bits. ولا byte. Nombre de registres. ولا nombre de registres. شحال عندي registre؟ ال premier paramètre تاعي هو température. L'adresse تاعو كيما كي تشوفي هنا ADR 0 puisque في la trame تاعي لازم نسبيسيفي l'adresse تاع ال premier paramètre في ال bloc تاعي. Donc لو كان حبيت نقرا مثلا من l'humidité absolue ولتحت، donc في هذه الحاله l'adresse début تاعي تكون 2. بصح l'exercice demande حب يعرف من la température حتى l'humidité absolue، donc l'adresse début تاع ال bloc هذا تاعي donc 0. Nombre de registres قلنا 3. La réponse كيفاش تكون؟ 003 code de fonction. 3. Adresse début 0. ما كاش adresse début. واش donc واش يجي؟ Nombre de registres. Nombre de registres يكون في la requête. La réponse واش يكون؟ Nombre de bits. Nombre de bytes. Byte. Byte معناتها octet، nombre d'octets. Donc شحال octet عندي في هذه الحاله؟ 3، 12. ما عندناش la taille هنا تاع. Bon، ما عندناش directement la taille، mais ما تحتاجش يعني يقول لك la taille. كي تشوف l'adressage تعرف. شوف l'incrémentation تاع les adresses. Un octet. Un octet مستحيل. على بالنا بلي في بروتوكول في Modbus chaque registre واش يكون فيه، شحال يكون فيه un octet chaque registre؟ ما يقدرش يكون فيه octet واحد. نعم. 16 وشنو؟ 16 bits، donc 2 octets. Donc في la totalité شحال عندي les 3 paramètres هذوما؟ 3 fois 2. Donc عندي 6 octets، 6 octets. شوف l'adresse، عندي 0، عندي 1، عندي 2، donc عندي غير 3 registres. على بالي بلي في Modbus كل registre فيه 2 octets ولا 16 bits، donc كلش عندي 6، 6 bytes. شكون يقول لي واش معناتها هاد ال S، واش معناتها هاد ال U؟ ال S هذه c'est pour signed integer. Signed هذه باش نكوديو les nombres négatifs، تكودا sur 16 bits. نقول باش يكون عندي غير les chiffres positifs، يقدر يكون عندي même négatif، donc هادو عندهم codage تاعهم. ال U unsigned، unsigned معناتها هادو ما فيهمش signe moins، جو غير positif اللي هو ال codage اللي نعرفوه حنايا. Donc بين les deux 16 bits. Donc جاوبنا على السؤال. واش رايكم؟ En système international. La question قالت لكم en système international. كيما كنتو تشوفوا هنايا chaque paramètre température تلقاو l'unité soit SI système international ولا empirique impérial، degré Celsius ولا Fahrenheit. L'unité, bon, l'humidité relative bien sûr تكون بال pourcentage، ما فيهاش configuration، و l'humidité absolue soit تكون بال gramme sur mètre cube ولا ال gramme par feet square، pardon, feet cube، feet puissance 3. Donc واش لازم لي؟ واش لازم ليه؟ واش لازم ندير؟ يقرا registre لازم تكون مكتوبة بسلسيوس محسوب. بصح كيفاش نعرف ال data اللي لحقت لي، est-ce que لحقتني بال degré Celsius ولا بال Fahrenheit؟ واش فيها هذيك؟ اذا كانت un اسمها SI، اذا كان deux اخرى. Donc كيما تشوف l'adresse 400، l'adresse 400 عندي selection of the unitary system، donc SI ولا imperial. Donc SI la valeur 1، la valeur 1 و imperial 2. Donc اذا كانت فيه 1 معناتها نخدم degré Celsius gramme par mètre cube، واذا كانت imperial معناتها اذا كانت في la valeur 2 معناتها نخدم بال Fahrenheit وال gramme par feet puissance 3. Donc كيفاش ندير باش نكونفيغوري l'instrument تاعي في système international؟ Écrire un في هذه l'adresse 400. صح، donc كيفاش يكون ال code fonction تاعي؟ Écrire مش عارف. Donc نحتاج نكتب هذه écriture، donc وين نكتب؟ L'adresse 400. Mais وين؟ واش type تاع هاد l'information، type تاع هاد l'élément؟ Discret. Discret، راك متاكد؟ تقدر تكتب deux في discret، la valeur deux في discret. لا، صح، ما فيهاش. Discret معناتها عندك bit واحد برك. Donc راني قال لكم هنا في l'exercice un groupe de registres de maintien، donc هادو كاع c'est des registres de maintien. Donc شنو ال code fonction اللي نكتب فيه، اللي نكتب به un registre de maintien؟ شنو ال code fonction؟ نعم، 6. فيريفيو. Donc write single coil، write single register، 6. Donc 6 6 هي write single register. كان جا عندي plus d'un registre ندير write multiple registers. Donc انا عندي write single register اللي هي 6، donc نحط 6، code fonction 6. Par la suite واش عندي؟ عندي l'adresse اللي هي شحال؟ 400، وال data data. Donc هذا واش عندنا في la question 1. Donc نبدا قبل، نعم. هذه تاع تكونفيغوريها على SI لازم تبعثها قبل ما demande؟ Bien sûr، تبعتها هي الاولى. Donc تكونفيغوري قبل système international ولا empirique، ومن بعد باش نلقى les registres تاوعي. Confirmer avec la solution. Donc كيما قلنا donc configurer l'instrument تاعي باش يخدم في ال SI، donc code fonction 6، l'adresse 400 و la valeur 0001. Donc la valeur، puisque c'est un registre، نقدرش نبعث un bit واحد، donc لازم تكون تجي sur 16 bits، 0001. نعم. نعم، ما سمعتش مليح. شفنا في الطابلو باللي واحد معناتها SI système international و deux معناتها impérial. La réponse égale la requête puisque c'est une écriture، donc ال Modbus يرجع la réponse، يرجع la même requête تاعي. Donc هذه la lecture تاع les deux تاع les 3 paramètres تاعي. Donc code fonction 3، l'adresse début 0 و nombre de registres à lire 3. La réponse, code fonction, nombre d'octets كيما قلنا 6, 3 fois 2. و les paramètres تاوعي, la température sur 2 octets, RH, relative humidity, sur 2 octets, و l'humidité absolue sur 2 octets. Donc هادوما les trames تاوعي. نجو دوكا la question 2. Donner les réponses qui correspondent aux deux requêtes suivantes, sachant que la dernière adresse accessible est 616. Donc هنا عطيت لكم la requête مطلوب منكم تلقاو لي la réponse. Donc عندي code fonction 3, l'adresse de début 0, le nombre de registres à lire 88, la 88 hexadécimale. واش رايكم كيفاش تكون la réponse هنايا؟ واحد ما عنده جواب. واش تلاحظوا في هاد la trame؟ Les adresses بزاف. واش معناتها les adresses بزاف؟ نعم، nombre de registres. واش بيه nombre de registres؟ واش بيه nombre de registres؟ ما عندناش هذاك ال nombre de registres داخل. Si، هاوليك. 88 اللي هي 136 ب décimale. Est-ce que هاد la trame احترمت ال protocole Modbus؟ نقدر نقرا 136 registres à la fois؟ اه شحال قلنا la limite في ال cours المره اللي فاتت؟ 255. لا لا، قل، même pas. قلنا 125، 125. Donc انا راني ندور في 136، donc فت 125. Donc كيفاش يريبوندي ال module تاعي؟ كيفاش تكون هاد l'erreur؟ كيفاش تكون la trame؟ صح، 80 زائد الكود تاع l'erreur. Donc شحال يبعث؟ اسمح لي، قلت لي 80 ويزيد لها الكود تاع l'erreur. حبيت تقول la somme؟ Donc يبعث 80 برك، هذا ما كان. خلاص فهمتك، mais 80 هذه تروح واحد، donc تجي 80 في la trame هكذا. 83. قلنا يزيد الكود تاع la fonction يزيدو 80، ومن بعد par la suite ال code تاع l'erreur. Donc في هذه الحالة مديت un nombre de registres اللي خالف protocole، donc خالف البروتوكول هذه المرة. Donc شحال يجي ال code d'erreur ولا ال code d'exception؟ خلاص على بالنا هذيك 83. باش ال module تاعي ينديكي ال client، يقولوا بلي l'erreur تاع، بلي ال message تاعك فيه erreur. Donc هنا نقولوا واش من type d'erreur donc ولا واش من type d'exception، وشنو ال code d'exception. زعما نشوف ال code. Donc اذا راني شايف مليح يكون deux، normalement deux. صح، نروحو قبل ما نشوفو la réponse نروحو la question B ولا le cas B. عندي 3 258 14. Donc حبيت نقرا من l'adresse 258 وعندي 14 hexadécimal registre. واش رايكم؟ La dernière adresse 616. اها.